Dans un monde où les papiers peints étaient des miroirs et les selfies une monnaie courante, vivaient deux personnages hauts en couleur, Monsieur Zego et Mademoiselle Narcisse. Monsieur Zego, petit homme bedonnant, marchait avec une arrogance telle qu'il semblait planer à 10 centimètres du sol. Son passe-temps favori? Poivrer ses discussions d'autosatisfaction. Vous savez, c'est moi qui ai inventé les chaussures qui ne se lassent pas, disait-il souvent en montrant ses pieds nus. Mademoiselle Narcisse, quant à elle, n'était jamais bien loin de son fidèle miroir de poche. Grande et élancée, elle passait ses journées à se contempler et à prendre des poses théâtrales comme si elle était la star d'un film imaginaire. Ses phrases commençaient souvent par « Regardez-moi » et finissaient par « Je pourrais être modèle, vous savez ». Un matin, le village décida d'élire son représentant pour la grande foire annuelle des égos enflés. Les candidats devaient démontrer leur talent d'autocongratulation devant un jury composé exclusivement des miroirs du village. Monsieur Zego enfila sa veste à paillettes et se présenta en premier. Mesdames et messieurs, sans moi, vous ne sauriez même pas ce qu'est une vanité bien placée. Mademoiselle Narcisse s'avança ensuite, drapée d'une écharpe de soie scintillante. Je suis la meilleure chose qui soit jamais arrivée à ce village. Admirez ce profil parfait. La compétition était rude, mais le jury de miroirs hésitait. Inévitablement, leur propre reflet influençait leur jugement. Après une longue délibération qui impliquait beaucoup de silence réfléchissant, le verdict tomba. Contre toute attente, le concours fut annulé. Pourquoi? Les miroirs avaient réalisé qu'aucun ego ne pouvait être plus gonflé que le leur. Monsieur Zego et Mademoiselle Narcisse retournèrent à leurs activités quotidiennes, cette fois avec une petite leçon apprise, à force de se regarder soi-même, on en oublie parfois le reste du monde. Moralité de l'histoire? Quand les égos sont trop grands, même les miroirs finissent par se fissurer.